pasada. Dice el loco. ¡Yeguidiente! ¡Yeguidiente! Thank you.
Lupi. Lupi y Víctor. Ese fuerte aplauso para despedir un año de reinado. Ahora Franny se dispone a imponerme la corona a nuestra soberana. Se dispone ahora tiene que esa corona quede sumamente asegurada porque va a durar todo un año. Así que fuertes esos aplausos para nuestra reina saliente y nuestra reina entrante de la colonia Santa Fe. Ahora Franny se dispone a imponer la banda que la acredita como reina de la colonia Santa Fe. Ayala se convierte en la nueva soberana de esa colonia Santa Fe, más llamada La Chulona. La colonia Santa Fe que ha sido ícono de San Sebastián, el poder de un reinado. Y la convierte oficialmente en nuestra soberana. Fuertes esos aplausos. Ahora escucharemos de voz del escritor Pataneco, maestro de la colonia Santa Fe, profesor Carlos Salvador Estupinian, la salutación a nuestra soberana. Todo nuestro entorno será de bendición. Directiva de mi amada colonia, reina saliente, elegantísima corte de honor, distinguidas personalidades que me acompañan en esta noche mágica, tengan cada uno de ustedes muy buenas noches. En esta noche pintoresca me lleno de mucho orgullo y felicidad al cumplir uno de mis sueños más anhelados de ser la nueva soberana de mi hermosa colonia Santa Fe. Me siento orgullosa de haber nacido entre calurosas conchas fabricadas por mi gente laboriosa. Es un honor y un privilegio para mí representar la tierra que me ha visto dar mis primeros pasos, crecer y convertirme en lo que soy ahora. Una mujer con muchos sueños por cumplir y ahora cumplo uno de ellos. Primeramente, darle gracias a Dios por esta grandiosa experiencia, a los miembros de la directiva por haber confiado en mí, a toda mi familia por contagiarse de esta ilusión, a mis más grandes bendiciones, a mis padres, hermanas y hermanos. Mamá, gracias por creer en mí,
y por apoyarme hasta el final, por ser una mujer luchadora y ejemplar para mí. Papá, gracias por enseñarme a que nunca debo de darme por vencida y a que debo de afrontar los retos que se me presentan en la vida. Hoy estás peleando una gran batalla y gracias a ello he aprendido a que debo ser fuerte cada día. A mis hermanas les doy las gracias por su apoyo incondicional y por hacer de este sueño una realidad gratificante. Ellas son parte de mi fortaleza. En general, quiero darle gracias a todos los patanecos que son la esencia para llevar a cabo las fiestas patronales en honor a San Sebastián Mártir. Ruego a nuestro patrono y a la Virgen María que interceda ante Dios para que este lindo pueblo se llene de mucha paz, amor al prójimo. De todo corazón deseo que sigan disfrutando de las fiestas patronales. Que pasen una feliz y bendecida noche. Gracias. Fuertes esos aplausos. Y es así como la reina de la colonia Santa Fe.